Ɛn mal wëë kä yɛ ɛn dämandun yɛ lar yɛ tɛth lɔc kiɛ ner yɛ wal kɛ cäŋ 10 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Ner bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner kɛ social media man kɔn kɛn gua̱n kɔn la pal. Ner gaat man kɔn ki dee jɛ bo̱r kɛn SPLM-IO kɛ kit gua̱ŋ ner kɛ tin tɛr ko̱r. Kä lar tɛth lɔc. Kä lar tɛth lɔc ner kɔn in, ner kɔn in te ruac kä social media kui̱ cuŋ nuɔra. Inɔ. Tɛth lɔc in guudiɛn lar jɛ ner tin te kɛɛl kɛ kä pec in wanɛ. Tin la luäk kɛ lɔ̱thnidɛ kɛn lät in kɔ̱kiɛn kɛ bo̱o̱ny tin ŋun yɛn kɛ la cum ni. So lar yɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t kɛ lat ɛmɛ latdan kɛɛl. Ɛn tam bɛ kuɛn agenda ni kam lɛɛr mɔ banɛ rɔ kulɛ moc kɛ music mi dɔk dee kɔn kul nɔŋ ni ber kɛ mal mama. Ko̱r dɛŋ, sorry. Ci profile ilɛ la raan. Yani ber kɛ mal dämandan. So agenda ni da̱ŋ rɛw ta̱ŋ diɔ̱k tin bä rɔy kɛ tin lan ka nööŋ. So walɛ go̱o̱r ɔ bɛ cuŋ. Tëëkɛ mi go̱o̱r ɔ bä lat kɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan kɛn international community. Tin lat kɛn kɛn tamɛ. Ɛ nyɔk go̱o̱r ɔ bä ruac kɛ naath. Kɛ ta̱a̱ŋ dee kärɛ luäk rɔ mi ci jɔɔc gɔaa ni ɣöö dee ɛn kum wi̱c mɔɔn dɔ̱ŋ la kɔn a cɔl dee kɔn ku luäk kɛ ɣöö lät kɔn ŋu. So bɛ la̱r ti tɔt kä tin cä guic ni ɣöö dee raan bɛ la̱t mi go̱o̱r ɣöö ba i̱ luäk wi̱c mɔɔn dɔ̱diɛn kɛ mi ci jek la riɛk. Agenda ni guudiɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱ mat ɛmɛ la̱tkɛ, can duɔ̱ɔ̱r nɛn kä Unity State. Tëë kɛ general kɛl mi thia̱a̱c cɛ lɔc cɛ däk ni cɛ däk ɛn bɛ däk na mi kua buɔth kɛ ni ŋu cɛ kac kui̱ lar jɛ ba dic ba mat lat kɛn ɣöö ba dic ni ba mat ba integrate. So ba ruac thi̱n kɛ ta̱a̱ŋ dɔ̱diɛn a negative effect but kam lɛɛr ɔ. Ɛn banɛ liɛŋ kɛ music kam wä kɔn ben. Jɛn dit gɔaa. A dɛrɛ mal jak. Biba, biba yo, SPLM-IO. Malɛ, malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa, Lim George. Cɛ gɔaa, dit dämandan ɔ bärɛ kä dit mi gɔaa lɔŋ. So tin lät kɔn, ruac ɛlɔŋ ɛn dit. Kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ala ta̱a̱ tɛɛkä mi guic yɛn ala nɛy a lar ɛn ɣöö dee ko̱r dee te thi̱n. Ci lo̱kdɔ, ci guɛcdɔ kɛ ɣöö ko̱r thilɛ luɔt. Kɛ ɣöö ram mi wut kɛɛliw ŋäc ɛ bɛc ko̱r. Duŋni ɣöö ca ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö thilɛ constitution dɔ̱diɛn gɛr ko̱r. Kɛ ɣöö duŋ tëë mi go̱o̱r ɣöö dee ja̱a̱ŋ mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee na mat kä South Sudan na cieŋ mal. Mal ca dee lat lɔŋ kɛ ɣöö ci kɔn mal lo̱k kɔn nuɔɔrä. Lat jɛ lɔŋ ni kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ko̱r. Ci kɛn mal ci kɛn go̱o̱r. Mal ku kɛn la̱th ni la symbol mi kɛn na ben käc kac kɛ jɛ ɛn ɣöö kɔn nɔŋ nɛy mal kä ci thuɔ̱k. Duŋ go̱o̱r kɛn mal ca dee däk mëëdan ëë ca lat kɛ 2016. Ca dee lɛ däk bä kɛ 2018. But ɛ go̱o̱r ko̱o̱r. Kä jɛn kua kɔr wiaa ma̱a̱k kɛ jɛ mɔ. Ko̱o̱r nɔnɔ. Ɛn ko̱o̱r ɛ ci kɛn mɛk ɛn ɣöö dɔɔ dee nuɔɔr surrender kɛ jɛ. Ɛ jɛn bi thuɔɔk kɛ duɔɔr bä. Cuanɛ car ɛn ɣöö tëë duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn bi thuɔɔk kɛ gɔl bä. Bi thuɔɔk ni kɛ ko̱o̱r ɛn duŋ South Sudan ɛnɔ. Ɛn bä wä kä agenda ɛn tin cä lat yɛ mɛn daan cɛ mɛn cä lat yɛ. Agenda nhiam. Mɛn ci tuɔɔk, mɛn ca lat ji̱ international community. Canɛ nɛn kɔn diaal kä social media, but kualɛ cuɔ̱ŋ ni yɛ nuɔɔrä. Kɔn lanɛ bɛ la gua̱n cuɔ̱ŋ ni. Ala international community cikɛ ku thuɔ̱k. Gua̱a̱ bɛɛr mɛ kɛ liw lɛɛr kɛn Salva Kiir ku la kɛn a guic dɔ̱ bɛ tɛ duɔ̱ɔ̱m bi Salva. Bɛ luäŋ kɛ. Kiɛ bɛ tɛ duɔ̱ɔ̱m bi Salva ŋa̱c ɛn ɣöö puc ɛn ɣöö dee raan nɛy ti ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱ŋ di kɛ kaŋ kɛ ji̱ ram mi kuäär. So la kɛn wee dɔ̱ bɛ tɛ adjustment kä Salva Kiir Mayardit. But cɛ jɔɔy wä Salva mi duŋ ri̱i̱ny. Ɛ nyɔk. Guec wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guec ɣöö kɔn duŋ Salva Kiir ɛmɔ ɛn ta̱a̱ mi bum kɛ Salva. Ɣöö la wi̱ny muɔ̱ɔ̱n la diaak kuth ɛ ta̱a̱ cɛ South Sudan däk ɛ jɛ mɛ go̱o̱r ɣöö dee te riɛk mi di̱i̱t bä mi ko̱r mi di̱i̱t mi dee tuɔɔk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kä region diaal ɛn te jɔc la cɛ rɔ lɛ la center of problem kä Africa. Ko̱n nɔ ci Salva nhɔk dee convince baŋ kɛ jɛn kun nɛy ti pɛlɛ te ko ba rik tɔ̱ ba kä international, rik ni tin dit dee ben kɛ kui̱ wur mi yal Salva Kiir Mayardit. Ba kä gueny di a dee jiäkni puɔ̱ny gua̱n dirɛ kärɔaadɛ. Jɛn guic yɛn mɔn te gua̱a̱ bɛɛr mɛ lat kɛ duɔɔr bi na wä banɛ wä ci ji̱ ŋa̱t wä cɛ ruacdiɛn bi liŋ te mɛmɛ ŋa̱c jɛ jɛn cɛ bi nhɔk. But go̱r ni duɔ̱ɔ̱p in ba ŋäc ɛn ɣöö gua̱n duer kɛ run mi ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c ca duer mi ca ŋa̱c nɛ diaal, so thilɛ buɔ̱m mi dee buɔ̱m ɣän South Sudan mɔ bɛ kɛn a käp. Mi kɔn näk ni supreme leader mi lat kɛ missile dhɔrɔ. Dee kua̱r ram mi nyun nyun mi cäŋ ni mɛc tin ground force bä cɛ dee lɔŋ. So dee käp. Duŋni ɣöö go̱r kɛ ni ɣöö ba thuɔ̱k kɔn ŋa̱c kä ba duer ba kɔn luk, jɛ luk ɛn ɛmɛ kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö la ka̱th a kuanyɛ. Ba luäk kɛ jɛ bɛ ka̱th in dɔ̱ŋ nyɔk, bɛ na nyɔk kueny ka̱th. Cɛ mëë cɛ lat mëë ca luäk cɛ bi la lɛt. Kön a ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a kɔ̱kiɛn cikɛ duɔl lo̱k. La ci ji̱ America cikɛ ruac ci mɛn cia nɛn ci ji̱ French bä cikɛ ruac. Ji̱ Norway cikɛ ku ruac ni wal. Inɔ nɛy diaal te European country kiɛ European Union kɛɛl kɛ USA. Ci kɛn South Sudan ci kɛn ruacdiɛn ci kɛn lat cɛ thuɔ̱k. Kɛn ŋa̱c in ɣöö South Sudan cɛ lɛ go̱r ɣöö ba mal ba lat kä South Sudan. Cɛ mal gol go̱r in Salva Kiir Mayardit. Könɔ cikɛ dɔ̱ŋ ɣöö ba ku ka̱n action kä nɛy tɔ̱. Kɛ ɣöö ci jɔɔc ci Salva cɛ mɛn lat kɛ cɛ liŋ. Mɛn dɔ̱diɛn i̱ tuɔɔk kä kɛ ta̱a̱ kä ɣöö lɔcdiɛn jiɛɛk kä ɣöö ca ruacdiɛn liŋ kä kɛn i̱ dan i̱ lat kä guic kɛn i̱ dee South Sudan luäk ɛ development ti ŋuan ti kɛn kɛ thöp ti ca ka̱m Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö dee development ran kɛ kä South Sudan instead of war. Ci jɔɔc ti ŋuan cikɛ riar. Ci wut mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛ la Canadian, la ji̱ Canada, ci kɛn lar ɛn ɣöö bikɛ embassy diɛn bi kɛn ɛ gɛk, bikɛ thil foreign relationship kɛ South Sudan. Bikɛ embassy diɛn bi kɛn ɛ gɛk, ci kɛn lat clearly kä social media ɛn ɣöö embassy duŋ Canadian ba gɛk. Bi Canada bɛ thil mal kɛnɛ South Sudan. Ɛn bɛ kulɛ lat yɛn ɛmɛ yɛn nɛy ti kɔn te guamɛ kä Western world tin ɣɔr Salva Kiir Mayardit. So kɔn kɛ kɔn ciör lɔaac la kui̱ kɔn mɛn tuɔɔk. Ɛn cɛ lar imɛ dan mɛn in pa̱ny ja̱a̱n tin ja̱a̱ŋ ɛ ro̱o̱l ɛmɛ ci kɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɣɔr. Köö jɛn ɛn ja̱ŋ mi nööŋ kɛ 2013 ɛn bä kɛn ruɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Cɛ Salva ɣɔr köö nööŋ yɛn i̱ kɛ ɣöö mi raan South Sudan jiɛn ɛ la ram mi ci kum ɛ lo̱k. Jɛn kuɔlɛ jɛ gbaŋ tɔ bɛ ben kɛ jɛ kä Western world. But cɛ dee kula kɛn Nuɔ̱ɔ̱r tin kualɛ näk. Ti la interview bä lar kɛn ni Salva Kiir ɛ gaat kɔ näk kɛ ŋu bi rɔ moc ram ca bi jɔɔc nɛɛk ku ti a näk bikɛ lat ŋäc jɛ näk ɛ Salva. Kɛn tɔ dee ben thia̱a̱c ro̱o̱l mɛ tɔ. Nɛ cia guic ca lɛl ɛ mɛth nɛn ɛmɛ kä Canada. Canada ɛn tämɛ ɛ thil relationship mi wee embassy dɛ mi wee gɛk cɛ jɔɔc ɛ thil relationship kɛ South Sudan. Ko̱n nɔnɔ. Nɛy den bɛ pälikä tin ba pälikä ŋuɔ̱t migration bika nɛy tin kɔn ɛ nööŋ kɛ ko̱ ca lo̱k kumɛ Junub Sudan. Ɛn ram te cooperation kɛ Junub Sudan kɛ guay a bɛ ben bɛ dhil te riɛk. Kuay lar ɣöö tiɛɛr ɛ thokdun ɛ gɔaa. Bi dhil te riɛk ba i̱ deport back. Kön ɣöö ca international relation ca gɛr bɛ tuɔɔk mäni ɣöö ba nɛy ti migrant bä nɛy tin kɔn tin ci ben kɛ scholarship kɛn dup tin kɔ̱kiɛn invitation letter ba gɛk thil bikɛ thil invitation letter. Kamdɛ kɛ South Sudan. Kä bɛ thil scholarship kamdɛ kɛn South Sudan köök ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kual a lat kɛ tɔ̱ ɛ embassy. Bɛ embassy dɛ bɛ gɛk bɛ nɛɛk diaal bɛ kum kɛ raan ci wä South Sudan köök thil kɔn embassy wi̱ni cäŋ raan wä te riɛk thil gua̱a̱r dɛ wä complain thin gua̱a̱r mɔc ci ca gaak already. Kä nɔmɔ the same thing dɔ̱ ba lat America ba lat European country. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa mi ji̱ ram la thok dɔ̱ a duɔ̱ɔ̱c ɛn gua̱a̱m ɣɔɔr i̱ Salva Kiir ɣä kui̱c mɛn läti. Bi rik bi kɛn i̱ jiäk ɛn ro̱o̱l ɛmɛ bi tɛɛ duɔ̱ɔ̱r bi jek. Kɛ jiɛn la ni a lät yɛn ɣöö mɛn lät Salva ca nhɔk nɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣöö lät nɛ diaal nuɔ̱ɔ̱r te dɔaar ci mi dee ram mi nuɔ̱ɔ̱r ɛ nhɔk bi te thi̱n i̱ mi gɔaa mi lat kɛ mɔ. Mi ci ji̱n mat. Kö ji̱ raan mi kua riɛk duh riɛk ɛn ɣöö lat ji̱ jiɛk kua nɛ ram mi dɔ̱diɛn te ni gua̱a̱r nan kä puɔ̱ny ji̱ ram mi lat kɛ jiɛk. Kui̱ ci cop kä level mi ni̱n kɛ ciaŋ jiɛk. Dee ku lar ɣöö dɔ̱ ɣöö canɛ ŋic. Daa ɣöö canɛ ŋic ni jɛn ɣöö ca kɔn ci ciaŋ jiɛk cɛ pa̱nydan ŋic kä ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cieŋ kɔn jiɛk kɛ run ŋuan i̱ wä. Ɛn i̱ jɛn dee kɔn ciaŋ jiɛk ku accept kɛ jɛ mɔ. Cɛ dee mɛn ɣöö kä ci kɔn guic ɛn ɣöö ciaŋ kɔn jiɛk. Kä nɔmɔ ala duɔl ci kɔn dee ŋic bi kɔn nhɔk ɛn ɣöö bɛ te thi̱n for a long time kä ci natural dee dhil gɛr. Kä nɛy ti bi gɛr jɛn generation i̱ duɔ̱ɔ̱r bä jiɛc kɛ 2013. La kɔn nɛy ti nhiamdan ti kɛn kɔn nɛy ti bi gɛr. So köö nɔnɔ go̱rɛ positive decision making. La ci bi tɔ̱ɔ̱c baaŋ ji̱ ram wut bi wut nuɔɔrä kɛn ta̱a̱m mɛ. Bi dhil tɔ̱ɔ̱c kä bi te mi caari kɛ kui̱ nuɔɔrä ɣöö dee nuɔɔrä gɔw dee. Kɔn cuanɛ lɛl a cip cuanɛ dual kɛ ja̱ŋ mi thil luɔt. Kä cuanɛ lɛl a nɛy ti nyuɔn nyuɔn ti la wän pɛl kɛ yio̱w ti thil luɔt cɛ gat ti la pɛl kɛ ka la wän ba yio̱w bin ni kä dɔ̱r ti bɔr di ti puɔ̱ny bɛ biɛt mi ca moc ka la wä mi cam. Bia la wä thuɔ̱k bi bän ŋot kɛ bɛc. Jɛn ta̱a̱ lɛt kɛ kɔn kä South Sudan ba i̱ moc kɛ yio̱w ti tɔt. Ba nɛy ti ŋuan kulɛ näk ŋot ciaŋ ji̱ jiäk kä bi yio̱w thuuk. Cuanɛ gɔ̱r nɔmɔ bɛ tuɔɔk. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw cia jiɛɛk ɛn ɣöö ba i̱ humiliate la lar ji̱n kä ji̱ la thuuk. Thil ram mi dɔ̱diɛn dee bɛ lat göl gö. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɛn tin tuɔɔk mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn ji̱ America kɛnɛ European country kɛn thil mi cɔal election mi ŋa̱c kɛ South Sudan mi lat kɛ. Kɛn cɔal ɛ baseless. Ji̱ European ŋa̱t ji̱ ŋa̱t UN Security Council kɛn ɛ baseless agenda. Cɛ bi lat. Kɛ consensus kan pek nath kan ɛ kuɛn. Thilɛ mal. Guäth in thil mal ba election lakin kua ba kɛ include kɛ election. Ci kɛn ɛ bo̱o̱t. Kua ba bi represent ci mɛn guic guiɛcɛ ta̱a̱n ci kɛn lɛl kɛ jɛ ɣöö di representative ni no̱o̱ŋ dee governor dee raan ci ɣöö nɛn ka no̱o̱ŋ dee wee kɛn nɛɛk ɛn ti̱ti̱ kɛ ɣöö gua̱a̱mi te insecurity. Kɛn nɛy ti ci lar i̱ nhɔk kɛn Salva Kiir Mayardit. Kɛn nɔmɔ ci election. Election la democratic election bi raan dhil yuɔr la puɔ̱ny ni kɛ tetdɛ. Ca bi no̱o̱ŋ ni ciötdɛ ram mi dɔ̱diɛn ca gɔ̱r. Kɛn thilɛ mal rɛy South Sudan yiëë na kui̱c mɛ kui̱ nuɔɔrä. Kä consensus kanɛ kuɛn. Revitalized peace agreement ca kulɛ sign kä by election lat ca guandɛ ca kulɛ yiëë ram mi dee kulɛ competitors mi dee kulɛ compete kɛn Salva Kiir Mayardit mi nyuɔn ram kɛn jɛn cuŋ rɔɔdɛ mɔ kä rɔaadɛ kulɛ kööŋ ɛn ŋa. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ mɛn kɛ challenge. So köön nɔnɔ ca pen wä ba moc budget ca pen security, thilɛ security arrangement, thilɛ dee ya lat mi combination, dee kɛ mi cɛ dee jɛ dan ca lat mi ci kulɛ riaw wä la ci ram wä dhɔriɛn. So thilɛ kɛ a la national army tin dee election kulɛ ram thilɛ kɛ. I̱ jɛn kɛn electoral board kɛ gaat kɔn ŋi̱i̱c kä Bahr el Ghazal dee jɛ bo̱r i̱ bɛ nööŋ bɛ na kulɛ wä gam kua na lɛ wä ja lat kɛ election kɛ buɔ̱m kɛ jɛn cuŋ rɔmɔ kärɔa kɛ jɛn ko̱ŋ rɔmɔ kärɔa. Nɔmɔ ca guic ni ɣöö kɛn diaal kä tɔ̱tɔ̱ kɛ nyiŋ puɔ̱c kɛ ti ca dee la̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti te dee woc thi̱n ɣöö ci kɛn bi te thi̱n ca ci kɛn bi la̱t. Kä cɛ jiön ɣöö Doctor Riek Machar ba dhil lony kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ duer cäkɛ ni jɛɛkä. Nɔmɔ jaathin duni ɣöö banɛ puɔ̱c jɛ ka agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn banɛ tɔ̱tɔ̱ ku luɔ̱ŋ kɛ ɛn ɣöö banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ ku nyuɔth ɛn ta̱mɛ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ ŋa̱c. Tëë kä luäkdan ban ci duundan bia tɔ̱tɔ̱ kɛ baŋ raan. Mi kap kɛ tetdu ti nyuur la tetdu kɛn niɛt piny bi rɔɔdu jiɛc bi ram mɔ ku luäk kɛ power kɛ ɣöö bɛ ku luäŋ jiɛc. Mɛn dɔ̱diɛn agenda rɛwdɛ agenda mi dee wä kä agenda ta̱a̱ guur agenda mɔ kɛ kui̱ luäkä kɛ ɣöö dee kɔn international ti dee kɔn luäk international community. Ala mɛ nhiam ji̱ raan cɛ gɔr ɛn ɣöö ji̱n bi biɛt baaŋ banɛ jɔwdan banɛ kap nhial baaŋ ŋa̱c ɛn ɣöö mi la rikdan ɛŋɔ. Bi jɔwdan te bi kɔn dhil te ruac ci mi ruac kɔn ɛn ta̱mɛ. Ti kɛ nɛy ti kun a silent. Lar kɛnɛ kɛ nɛy ti kɛ yɔ̱ŋ nɛy ruac kä social media tin kula nuɔɔr ti lat ɣöö ci Riɛk ben guic. So ram kɛl ram mi dɔ̱ tekɛ jealousy. Kui̱ ta̱a̱ŋ dee bi ruac kɛ kä public. Instead of dee kulɛ promote däman ki nyiman kɛ mɛ lat kä köö ba jɔwdiɛ liŋ kɛ. Bɛ kulɛ cäp ni cäp ku riet loŋ loŋ la lɛlɛ nɛy tɔ̱ kɛ yɔ̱ŋ. Ram kɛl ram mi ca motivate ɛ ja̱a̱ŋ kɛ yɔw. Kulɛ biɛt ɛ wanɛ go̱o̱r ɣöö dee na kulɛ ben silent kɛ riet jiɛɛk bi na biɛt. Kɛl mi banɛ lat ɛ gɔaa ni ɣöö cäŋ ba kɔn cɔl i̱ yɔ̱ŋ bi jɔwdan bɛ dhil te thi̱n i̱ ciaŋ. Kɛ ba ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ lo̱n ɛmɔ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Ɛ kɛl mi ba kɔn ku luäk kɛ kɛn tin kɔn lat kɔn kɛ. Ɛn tɛ̈ yɛ nak ɛ na kɛ riɛk nhial kɛn ŋut duŋ kɛn kɔn ruac ci duundan ɛ biɛt baaŋ kan ŋɔak la kä social media kä ina kac nhial. Dee riɛkdan ŋot a nun dee lat dee kɛ lat ni diɛɛl kiɛn kɛn politician. Köö canɛ kac nhial kä thɔrɔ ŋɔak kä social media jɛn kul tek ku ci ŋa̱t ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li yɔrɛ tek kä South Sudan gec kɛ mɛn tek kä South Sudan lat jɛ kä i̱ ber gua̱a̱th. Ɛn ɣöö South Sudan ɛ te riɛk ɛ ta̱a̱ köö canɛ kac nhial. Kä canɛ rɔ moc ɛ caap ti nyuɔth nyuth kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö tin lat kɛ nɛy kɛ ti. Yeah, good afternoon. Good afternoon we are. Rɛwdɛ ɣöö kɔn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö banɛ dhil bi ko̱r bɛ dhil te thi̱n mi go̱o̱rɛ mi go̱o̱rɛ ko̱r banɛ dhil te ko̱r. Ba kɔn jɛ la duec kɔn macdan. Ci mɛn ŋäc kɔn ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö ci jiɛn kä ɣöö mal kɛ ci jiɛn kä ɣöö mi lat kɛ thok mɛ kɔn wi̱i̱ni kɔn wëë na näk banɛ rɔ dhil defend. Bi ko̱r bɛ te thi̱n ba kɔn jɛ la te kɔn ko̱r. Mi ca cu guic ɛn ɣöö mi bi solution da ko̱r ba kɔn ku cu luäk kɛ equipment ko̱r ko̱r te kɔn ko̱r wän ŋa̱c jɛ te kɔn ko̱r thil ni kɔn kuak. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö bi kɔn kac bi kɔn päl. Ci raan bia bi kac ben kac la ri representation mi kac. Ce̱tkɛ ni la bi kɛn lar ɛn ɣöö na mal kä te nɛ mɛn ɛn guamɛ ɛn nɔw. Thilɛ mi go̱o̱r ɣöö na mal kä kɛ ɣöö thilɛ mal ya thi̱n Junub ɛn ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Mal mi tëë thi̱n ja̱a̱n kä Warap wän thilɛ ji̱kiɛn duundiɛn kuiɛɛr duundiɛn ŋa̱r nyuuth kɛn culture kiɛn kɛ ɣöö thilɛ ko̱r tɛkɛ. A yɔn cikɛ riaŋ bikɛ lɛ riaam bikɛ lɛ yiëth kärɔɔdiɛn, but kui̱ nuɔ̱ɔ̱r nɔ thilɛ mal. Ci wä ben ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r bi kac ben kac ɛn wä mal jathin bi kac international community kiɛ kui̱ kac kä public. So cu ɣɔn kɛ lä nin ɛmɔ. Kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn ku luäŋ kɛ luäk. Guurdiɛn ŋuandiɛn. Ɣöö palnɛ dual kä ɣöö dee raan cuɔ̱ɔ̱n lat. Ɛn i̱ gua̱a̱th ti thi̱n kɛɛliw bi cuɔ̱ɔ̱n bi dhil lat. Exactly kɛ ɣöö ram ruac yɛn jɛ wut mëë ji̱ ci Kuoth. So bi dhil ruac kɛ jɛ bi cuɔ̱ɔ̱n bi lat rɛl wɛŋ ci wi̱cdɛ cot piny. Bath cuŋ ɣöö ca cuɔ̱ɔ̱ŋ lat ɛ jɛn kulɛ tekɛ nɛ kɔn kä South Sudan la wee guur kɛn kɔr jäŋ kä jɛn ca kulɛ jek thuɔ̱k kɛ ɣöö yɔc na ben kä parliament thil ram rɛl wɛŋ mi jiɛɛr ɔ la wut ɛ bɛ ruac dual na kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kula disadvantages kä kɔn. Kɔn duŋ te kɔn a politician thuɔ̱k te rɛl wɛŋ kiɛn te ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn te nɛy ti gɔ̱a̱r. Ɛn cɛn bi lar ci gɔ̱a̱r cäŋ ci thuɔ̱k kɛ PhD ni kɛ raan mi ci gɔ̱a̱r thil duɔ̱ɔ̱m dee cuɔ̱ɔ̱ŋ mac kɛ jɛ bi nhök raan i̱ kua i̱ humiliate within your country. Thilɛ jɛ thilɛ gɔ̱a̱r mi lar ɛn. Gɔ̱a̱r kɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk ɛ go̱r cuŋädiɛn. Kɛ mi ciɛ ŋi̱c yɛn wä tëë mi kua humiliate ɛ cäŋ ɛ dun ɛ bä mi interest dɛ bä. La na dhil riɛr ɛ jɛ cäŋ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ba kulɛ wä däk ni ɛ kɛ reason. Cu gɔ̱a̱r mi dee rɔ päl. Kualɛ ga̱a̱c ram mi kɛn gɔ̱a̱r kä cäŋ jɛ jiäk. Bɛ lɛ ben lät la bɛ la jiäk ci mɛn ku lam duɔ̱ny guic. Ezekiel Lol Gatkuɔth gɔ̱a̱r in ci gɔ̱a̱r cikɛ mɛn ci kɛn gɔ̱a̱r ŋäc kɛn te raan ni kɛ department. Kä kuɔk kukɛ lɛ ran ni kuak kuk ci kɛn South Sudan ku lɛ la cärɛ cieŋ kä Salva Kiir Mayardit. Kuk rɛ cɛ nɛy ti ku lɛ lät dhɔran. Ɛ ci ma wä rum kä raan kä company. Cärkɛ la dhɔran la cärkɛ khadamin kɛ thok jalabni. La raan ɛn ɣöö Salva Kiir jɛ la ram in dee cɔl lɔ dee a dɔr kɛ kɔn kiɛ gua̱ndan kɛ ɣöö jɛ kɔn kua̱ndan kä jɛ kɛn ɛ ka̱rabadan kɛ duel in jur kɔn kɛ. Ciɛ ku Salva Kiir ku la raan cieŋ mi ci ciëëndɛ tɛth ku te cleaner ku la ben kɛɛpɛ ɛ jɛn kɛ tetdɛ. Ɛ cäŋ ram ku lɛth dhɔrɔ mɛ rɔm yɛ ɛ ɣöö läti cɛ dee moc duɔɔr ba mi kɛn lät kɛ ɣöö nɔ ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mi tëë mi cɛ mi̱i̱t rɛy ri lar di jiö cua mi̱i̱t kɛ ɣöö nɛmɛ. Cɛn yio̱w jek baaŋ kä ji̱ jiɛ kɛ köö la̱tä mi cɛn lät cɛ dee moc kɛ yio̱w. Nɔmɔ ci ram mi gɔɔr cɛ dee la̱t. Thilɛ gɔ̱r mi dee biɛt guic ɛn nɛɛkiɛn kua nɛɛkiɛn näk nhiamdɛ guic ɛn kɛ baaŋ i̱ ɛn gɔ̱r guic ɛn kɛ. Mɛn ci gɔ̱r ci na luäk kɛ jɛ. Nakä nɛɛkun nhiamdu ti cuŋ kɛ ci lɛl tetkun kɛ kɛ lia̱a̱n ben kä ji̱. Ɛn gɔ̱r bat kɛ thilɛ lia̱a̱ ci na ben kä thilɛ mi naŋ thi̱n kä kɛ nɛɛkun jɛn kɛ nɛy di bith gɔ̱r wä lɛ support kɛ kɛn la citizen tɔ go̱o̱ri kuäär bi jääkɛ. Kɛn nɛy ti ku la protection kä ji̱ bi nyuur ji̱diɛn bi ji̱n secure. Kuak lɛ thuk ɛ näk ci kuak ni tetkun ɛn kä ji̱n i̱ gɔ̱r. Thilɛ gɔ̱r mi dee dual kɛ lat cuŋädɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ kɛ ŋɛɛ thok kɛ gɔ̱r kɛ liw ŋɛɛ thok. Thuk ti international language cɛ dee kɛn kui̱ Arabic kiɛ kui̱ thok jala mi ji̱ ram ci kiɛ kui̱ English mi ji̱ ram ci gɔ̱r. Kɛ East Africa jɛn wä bi thok kɛl ŋa̱c kɛn thuk tɔ̱ kä Africa, sorry. Ci gɔ̱r thok jala bi thok jala ŋa̱c di cuɔ̱ɔ̱ŋ lat kɛ jɛ, ci gɔ̱r thok Liŋli̱th bi ŋa̱c di cuɔ̱ɔ̱ŋ lat kɛ jɛ. Thilɛ gɔ̱r dee dun a biɛt a liɛk duëël i̱ cä gɔ̱r a cä ruac ba lo̱k cä lat bi jek. Ci plan gɔ̱r kɛ nɔmɔ. Nɔmɔ jɛn nyuuth ɣän gɔ̱r. Tëë nɛy ti gɔ̱r pa̱ny canɛ gɔ̱r ti kɔn nɛy ti ŋuan bat kä guiɛ ciɛ kɛn kɛ gɔ̱r ku kɛn kɛn mɛn gɔ̱r kɛn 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 liŋ kä kɛn kɛn bɛ la lät. Ci kɛn lälɛ a nɛy ti guiɛ tin lät latdiɛn lälɛ tämɛ kɛ dɔktor. Kɛ ɣöö latdiɛn thilɛ mi kɛɛp naath thi̱n duŋ lar jɛ tamɛ dɔktor wä raan lat gɔaa ba kɛɛp kä nuɔɔr dee kɛ lat päl dee kɛ nuɔɔr päl liaak. Ba lät kɔn yan car kulɛ gɔr tin kulɛ lät kɛ politic duundan mi biɛt kɛ baam ci raan duɔɔr luɔ̱ŋ lät ni kɛ thilɛ mi lät kɛ. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ mɛn can gɔ̱r mɛn can lath ŋi̱th kädan mi ji̱ ram ci gɔ̱r bi dhil a flight. So bɛ na luäk. Cu bit kɛ baŋ at that time kuɛ nɛ mɛ riɛk. Ni te kɔn thi̱n go̱o̱rɛ energy dan kɔn diaal kä go̱o̱rɛ participation dan go̱o̱rɛ our effort. So go̱o̱rɛ our decision, everything. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn go̱o̱rɛ physical strength. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ ala guudiɛn guamɛ ɛn bä ruac kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Unity State tëë kɛ wut mi cɔal Tɔr Maŋu mi ci thiay. Gar mɔ gar mi brigadier general ca lat pan kä cɛ bi ruac kɛ thok dɔ bä mi kual lat ni video tëë wal video guiɛ ciɛ mëë wal. But mi mëë wal, okay, mi mɛ thiakä. Ti mi ba lar yɛ. Kä ca duɔl liŋ bä. Ca duɔl gɔr kä social media bä the same. But kan lat nɛy ti ŋuan peny ni ŋuan. Wa ti nɛy ti gɔr kɛ la police ni kä Nasir. Bikɛ a police ni kɛ lat kɛ Warap. Yɛn nuɔra wuni. Ɛ la na mi ca jek ni wä yɛn nɛy ti ci rɔ pal na la lia̱a̱ la rɔ da̱a̱ rɛɛp. Tɛ lia̱a̱ na kɔn ɛ tamɛ lɛny lia̱a̱ yɛ da̱a̱n ɛ nak kɛ nɛy kɔn wal. Wëë mi rɛɛp rɔ. Yɛn nɛy ti kui̱dɛ lat tɔ̱ɔ̱n ɣöö gɔaa ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱rä näk. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ mi wä kɔn rɔ wä luäär thi̱n lia̱a̱n dɔ̱diɛn wä ben la lia̱a̱n diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ lɛny ni nɛ ku kɔn te thi̱n ɛn te. Köö ci ja̱ŋ ciɛ ŋic ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛy ti nakä. Kä nakä ni kɛ tetdiɛn la ɛn te ran kɛ bä yiëëth ram dɔ̱diɛn däman. Dec kulɛ man ŋu. Ji̱n wurɛ tekä Unity State kä Bentiu man ku pa̱a̱l i̱ tëë dec mi mat i̱ dec kulɛ man ŋu. Kuay lɛ mat kɛ kui̱ mukä. Ay ɣöö tëë ni gua̱a̱r ɛ göl kä ni ɣä ŋuɔ̱t tëë ca gɔ̱r tëë ay ɣöö tëë kɛ dec di nyuur ɛ nyuur tëë kɛ minister. Tëë a ji̱ gua̱a̱r di. Mat dee mat dec ɣöö mi ca election ku lat ɛ ci election ɛ pa̱a̱th ram kɛl i̱ pa̱a̱th i̱ ku pa̱a̱th ni jɛ self nyɔk dee dec cu mat kɛl ko̱ ci mëë go̱o̱r kɛ jɛ lat cɛ thuɔ̱k. Jɛn gua̱a̱n dee integration duŋ dee kɛ dee kul lat thi̱n dee dec dee kul combine into one. Dee cu da̱a̱k ni kä department dee kɛ diaal dee ti la dec ni tin dec in national army dee ti thi̱n. Tha̱a̱ŋ diɛn go̱o̱r ɣöö raan regional army, okay. But along dee mal te ni police thi̱n, sujun, fire brigade, whatever, different department. So dee kulɔ lɛl duni ɣöö ca mat la dec mi wä rom kä command mi wä kä command mi ca kuany mi board mi a kuany ɛ president Salva Kiir Mayardit ki Riek Machar ram mi ci pa̱a̱th kɛn da̱a̱r ɔ. Cu ɛn tämɛ ka̱n election mëë danɛ dee kulɛ mat dee ka̱n implement. Riek Machar ji̱ sɛ jiɛn. Kuay lɛ mat i̱ canɛ bɛ te kɛɛl banɛ Riek Machar kulɛ näk kɛɛl yɛn nɛy tin kula nɛy rikä tin dee ni rikä. Bia manɛ rɔ kɛ nɛy Salva Kiir banɛ Riek kulɛ näk kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛ ɛn latkɛ. Nɔmɔ dee yɛn kulɛ nhoŋu ɛ kɛn yio̱w. Ti la ka̱a̱ŋ ana te lar jɛ cɛ rɛ lat dee gat ka̱a̱ŋ a la cɛ te gat ŋuan kä Western world gaŋ ni rɔm ni te diɛn kɛ ɣöö yɔ. Ba gat ka̱a̱ŋ a la wä dɔ̱ ba wä näk ni ba rok kɛ wä ka̱n. Kɛ ɣöö gat kui̱c jɛ wa näk ni jɛ ŋɛn ni wä dɔ̱ ram mɔ ram mi gɔaa ɛ moc ɛ ŋɔak. A jɛ lat bi lɛt kɛ jɛ ba raan ben ka̱ŋ ɛ yio̱w ti tɔt ti bi thuk. Ba buɔ̱mdu kulɛ ka̱n i̱ yɔ bɛ wä guul la wa näk ni puɔ̱nydu kɛ ɣöö yɛn nɛy tin kula dicni tin kua̱r ca ɛ go̱r nɛy tin kɔɔrun. Mi ca i̱ pëër ɛ yɛn na cɛ thuɔ̱k bi cu tekɛ wä lät ni mobilization run kulɛ wee ŋɔ̱a̱ŋ kɛ lat ba i̱ cu näk bi ca nɛy ku ka̱n. Ci ŋu kulɛ lat ɛ wanɔ. Ɛ duer. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn in Nasir mi ɛ thuɔ̱k ɛ ca cäk ni yɛ kɛ ɣöö tëëk ti bä la gɔ̱a̱r ɛ bä ti ba wä jek la kɛ ka̱a̱cni the same ti ji̱ bä tiɛɛw. Ɛ dee gɔ̱a̱r ni ɣöö cak ni yɛ kä kɛ ɣöö mi cak ni yɛ kä bɛ cua mi gɔaa kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö kɔn can ti separate from those people. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ tɛ̈ran. Ci kɛn kɔn dee min lar man rɔ kɛɛl ɛ ka̱n man ɛ lat ɛ kɛn kɛn loc ni kuäär ɛn dɔ̱ dee mat ku lat mi Riɛk loc, yes, dee ku loc ŋuɛ̈n dee gat ma ca rɔ lar man ɛ. Ɛ jɛn. Kä ŋäcɛ mɛn cɛ rial kä köö mat dee ŋu bi wä tuɔɔk thi̱n. Köö mɛt kɔn kɛ jɛ ja̱ŋ tämɛ cɛ ni kɛ. Cɛ ciɛ tëëk cɛytan la mi jälɛ jɛ mi la col wi̱i̱ nath. Köö mi ci ben thiëëk kudɛ nɛn bɛ jɔɔc bɛ kɛ pɛth ni̱n da̱a̱r rɔ wä rɔ ba jiäk jiɛ la wi̱i̱ dɔac ja̱ŋ. Jɛn gui yɛn nyiɛ kɔn cikɛ yɔ̱ŋ gɔaa kueth kɛn a social media mɛ wun kɔn. Ram mi dɔ̱ tuac ni yɛ cäŋ kɛl kä baar ja̱ŋ cɛ thuɔ̱k run dun dɔ̱ ben kueth ni nuɔrɛ cɛ rɛ mi cikɛ ciɛ mɔɔrɛ. Kɛ cäŋ kɛl ɛmɔ wä rɔɔd bi cua ja̱ŋ. Ɛ jɛn the same mi ci ja̱ŋ cak ben ɛ bi ruac kɛ naanɛ ruac ti jiäk ti kɔn lan ka guic tin ku kɛl ɛ kueth ni naakɛ. Mɛn dee na mobilize thi̱n kuayɛ kɛ raan mi ruac raan kɛ ji̱ nhiamdun kuɔl ɛ kueth ni jɛn do̱run. Kuël ɛ kueth. Mɛn dee ku nhɔk thi̱n dee kɔn ran ku luk ɛ dee kɔn nɛy ti cieŋ na jiɛk. Cieŋ kɛn yɛ jiɛk kueth kɛn yɛ ku yɛn kɛn yɛ lɛ moc kɛn yɛ emotional abuse. Kä peace kalɛ bä duac kɛ na kɛn. Kä jup cieŋ kɛn na jiɛk yan kɛ na moc kɛ na buɔɔt mi ca jiɛk ɛ nuɔr ba yiɛn baŋ. Ba raan ɛ näk ba wä raan nun people. Ci kumɛ kɛ gɔr bi cak a nuɔr. Kä mi ja̱ŋ ba guan ɛ gɔr ba jiɛk jiɛ jup. Mɛn dee ram mi dec mi ci te dee kɛ ja̱a̱ŋ cɛ biɛ biɛ rin cɛ ŋa̱c mɛn dee ram ben thia̱a̱c kɛ jɛ ɛŋu ɛ kui̱ yio̱o̱ni. Kä yio̱o̱ mɛ kɛn kui̱ yɛn kɛ la̱t ɔ mi cia rotdun cu rut i̱ kumdun cop dee ran cu kap kɛ yio̱o̱ ti ci lɛ kɛm ni kɛ la lɛɛt mi la̱a̱t kɛ kadam ɛ ji̱ lɛɛt mi lɛt ni South Sudan ɛ kɛ mi te luaŋ kä ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋ lat. Ɛn guiɛ jɛ kuɛn mi ca nööŋ nhiamdun mëëdan. Ca nööŋ ɛ leth kä thilɛ gua̱a̱k wä yɛn thilɛ yɛn a kɔr bia wä lɛ cam ɛ kɔc. Cu kuɛn ɛ cam yɛn ɛ leth. Bɛ thär. Kɛ kuɛn lɛ leth ɛn cam i̱ kä ŋi̱i̱c jɛ ba i̱ näk bä kɛn ɣöö cam i̱ wurkä. Ci kac kui̱, kac kui̱, kac kui̱, kac kui̱. So guiɛ ci mi gɔaa. Yɛn Canɛ rɔ̱dan ti̱i̱t ɛ gɔaa mɛn dɔ̱diɛn ɛ la puɔ̱ny rɛwdɛ ɛ puɔ̱ny bä la̱t nɛy ti kɔn families tin ŋa̱ckɛ. Ɛ la mɛn nyiɛɛr kɛ lɔ̱ŋ cɛ mɛ la na lo̱k ɛlɔ̱ŋ kä ram mi families mi kac kui̱ jäŋkä jɛ nɛ bä la̱t yɛ. Ordinary people ti raan jiɛn la puɔ̱nydɛ lo̱ŋ lo̱ŋ baaŋ di luäk nɛ mɛth di päl kä ɣöö jiɛn kä ruaadɛ. Ba ram families mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n gat nuɔɔrä mi ci rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ji̱ kɛ jɛ mɔ. Mi cop kä nɛy ti cop jɛn kuɔr ti nhɔk mɛ läti. Nɛy ti kuɔr, at least nɛy ti kuɔr ti nhɔk mɛ läti mi cikɛ nɛn la cikɛ tekä mɛ läti mɔ ti nuɔɔrä. Cu lɛ jiɛɛn kɛ ɣöö jiɛɛn bɛ na yar kä nɛy tɔ̱ bi kɛn wee dɔ̱ɔ̱m ɛ lat i̱ thuɔ̱k. Bi kɛn jiɛɛn ji̱ kɛɛl kä nɛy tɔ̱ nyɔk tekɛ friend ti ram ɛ friend kɛ ti kuɔr. So bi nɛy ti 1000 bikɛ naŋ at one. Nɛy ti 1000 bikɛ naŋ at one. Guam mɔ ci nuɔrɛ thär a jiɛn kun nɛy la lo̱k ɛlɔ̱ŋ mi ci raan jiɛn ce̱tkɛ jiɛn fanani. Kɛ ɣöö fanan mi ɛ dit kɛt bɛ nɛy ti ŋuan bɛ wä motivate. Bɛ dit köör kɛt bɛ dec kɛ lo̱ bɛ te nɛy ti kuɛ follow dit köör ɛ lɛl köör lat kɛ ca jakä jɛ. Bɛ dit community kä kɛt community ɛ kuany bɛ te nɛy ti nhɔk dit nɔmɔ köör lat kɛ nyin community kä jɛ. Bɛ dit balaŋ kɛt bi balaŋ diaal nyɛr tin balaŋ kɛn ɛ wunikiɛn kɛɛl bi kɛn lɛl la di̱i̱tdiɛn mi lät kɛn nhökdiɛn ɛ bikɛ ram mɔ nhɔk. So jiɛn duurun kul jiɛn wi̱i̱ kä mi dɔ̱diɛn ca bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci ŋi̱eth wi̱i̱ cɛ jiɛɛk cɛ rɔɔd kɛɛl. Ba ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ mɛn cak diit ta̱yɛ cak diit dɔ̱ŋ ŋot thi̱n ɣöö ŋi̱eth rɔ gɛr ca bi ŋa̱c nɛy tɔ̱kɛn diaal bi tension diɛn bi tek ji̱ jiɛn ku yɛn la naŋ nɛy ti ŋuan kɛ jiɛn lo̱k ɣöö jiɛn yɛn. Duun raan jiɛn la jiɛn puɔ̱ny ji̱n ŋaŋ ŋuŋ wi̱i̱ kä ja̱a̱ŋ dee a guic ji̱. Kɛ jɛn kula very sad ɛn ɣöö ba ji̱ support community dun a bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ji̱ community ɣä nhɔak ji̱ kä bul community lo̱k kulɛ ben jɔc ɛ köö mi jiɛn ɣä community ɣöö lo̱k community. Dhɔrun mi nhɔk ji̱ ci dee jiɛn thi̱n bi wä gua̱a̱ ji̱ tɛ̈r bi kulɛ wä ben in gua̱n tɛ̈r diɛl kɛɛl ku yɛn cieŋ lɔ ben destroy. Ci dee la mi nhɔk dhɔrun. Pɛr ɣöö thilɛ mi dee mi lo̱k wecdun a bi lo̱k ni wec kɛɛliw kɛ jɛ ram kɛl cia gaak kɔ a ciɛ muɔɔr dee te kui̱ wec kä ciɛ muɔɔr in kɔ̱kiɛn. Dee wec bä kä ci wec dee dak kɛ gak ciɛ muɔɔr kɛ ŋi̱i̱c jɛ wec di̱n jɛn kɛ ciɛ muɔɔr dee te thi̱n bä kä cia gak in ciɛ muɔɔr dee nyuur kui̱ wec. Thil ram dee jiö dee nyuur la gat wec bä dee luak mi tëë mi riɛk mi ben mi dee luak nɛy dee kɔ̱kiɛn. Kɛn tɛl raan jiɛn wa mi nhɔak ji̱ nhɔk cië mɔ diaali nhɔak jiɛ ji̱ wec diaal. Bi jiɛn ji̱ nath bi kulɛ wä ben in ja̱ŋ kɛl ku yɛn wec lɛ ben go̱o̱r ni wee wec da̱kä. Ɛ nɛy ti lo̱k wee da̱k wec ɛ kä nakä. Ɛ nɛy tɔ̱ tekɛ different, cikɛ rɔ moc kɛ ca̱a̱p ti ŋuan tha̱a̱ŋdiɛn. Tekɛ ŋuamɛ däkɛn unity ni nuɔɔrä la lät kɛn discrimination kä social media. Nɛn raan ɛ jɛn discrimination la mɛn la mɛn thok dɛ mɔ la mɛn la cay kä jɛ. Kɛ jɛ la kuan kɛ jɛ mɔ jɛ la breakfast after. Ni ciaŋ bakɛ jɛn ɣöö bɛ nööŋ ni mɛ cɛ nɛn ɔ la mi dee na bɛ daak bɛ lath nhiamdɛ. Bɛ te thi̱n kɛ jɛ ŋuamɛ bɛ ku nyuur kɛ jɛ ku te nhiamdɛ ku wɛ nyuɔ̱th na kɔn daak rɔ canɛ nyuur nyuur an kɔn nɛy ti nɛy ti nyuur nyuur yɛn. Cɛ kul lan ɣöö mal mi gɔaa cɛ kul lan ɣöö kɔn ca rɔɔdan mat kɛ ɣöö na mi cia te riɛk lɛ yɛn ti nyuɔn nyuɔn lɛ yɛn ka päl. Kɔn diaal mi wa lat kɛ ni jɛ lo̱o̱ŋ ŋɔak kä na mɛn i̱ family ala ji̱n yɛn dämuɔɔr bä tëë mi lo̱k yɛn thil ram dee duɔɔl lɔ̱ŋ lɛn. Ni yɛn ni duɔɔlun yɛn gaat nyɛ ŋuuŋ wä tin kua dap kɛɛl a mandun a kɛɛl a yɛn ni te ni kɛ tin lo̱k yɛn a kam ni kun bä thom mi dee lɔ̱ŋ a lɛn ni. Dee ram nyuur a nyuur kä ci na dee te gɔaa kɛɛl bä ba wec lat. Ɛ man luäŋ kɛ ni ɣöö mi cia te tɛr mi ti yɛn duɔɔr mi cia lan wän. Mi ci riɛk ben kä ram mi dɔ̱diɛn. Bia dundun ɔ bia ruc kɛ ŋäc yɛn a te yɛn kɛɛl bia dundun lɔ jek bia lɔ discuss kɛ lɔk yɛn lɔ tɛr, but bia riɛk in dɔ̱ dee yɛ kulɛ moc kɛ external threat jɛn jiɛk alɔŋ bia kɔn thuk. A jɛn a ku Salva Kiir lɛr kɛ jɛ mëë lar dhol ɛ Salva ɛ duŋ dit dee fly wä jɔk la da jɛl kɛ jɔk jɔk. Da cɛ dee wä nhiam kɛ ta̱a̱n jɛl kɛ dit dial da jɛl kɛ jɔk jɔk. Ko mi wa guic kɛ Salva tin lätdɛ bɛ wee mal, ɛ bɛ mal a thin go̱o̱r mal kä wee mi duäc a mac näk a naath. Mal a dee lat kɛ näk naath dhal a naath. Ɛ ba Salva ben jek. Lɛlɛ ŋa̱t. Ɛ la ci ɛn tämɛ kɛn tam tɛɛkɛ. Tëë kɛ external threat cɛ nyieny kɛ ko̱rɛ kä Uganda guakä kɛci kɛci mac kɛ ji̱ Equatoria. Jɛ ni ka biɛ cɛ wee ŋit ma ca biɛ ca mac already a control cɛ bo̱o̱th thi̱n. Pɛlɛ kɛn ti̱ti̱ kulɔ i̱ a kɔn a thuk ni ko̱r te rɛc mɔ na nɛ kɔn a thuk nak nɛ dee ko̱r mi kulɔ tɛɛr kuayɛ kɛ ŋa̱a̱n. Jɛn ci ni kɛ yɛ ku nɛ kun tin kui̱ lɛ support ku lɛ yar. Ku Kulɛ da̱a̱k bi ram mi jal kɛ jalɛ bi unity ɛn dee i̱ kulɛ support kä ji̱n kua i̱ support ni kɛ unity. Kä duŋ ci unity tɛ dee ram min tuar kärɔa ci wi̱c tek i̱ stadium rɔa kɛ na ben kulɛ dee tuar gɔaa ku tuar kärɔa du dee yɛn raan mi wun ku yɛn ciaŋ kä thil nɛy di guic. Kä ɛn guic ɛn da̱a̱n ɣöö ba i̱ bi guic ɛmɛ mi la raan wä ɛn ŋak ɛn ɛ wëë ni wa kä Ethiopia wa Kenya wa Uganda bä tuar ɛn dho̱o̱l nuɔɔr ɛn ŋak ŋuŋu bä ben. La kuɛɛt bɛ ta̱a̱ ɛn ɔ kɛ go̱o̱r ɣöö bi na kulɛ ben kudu ba i̱ kulɛ ben yɔl yio̱w tin kui̱ ɛ lɛ nyieth ɛn ta̱mɔ. Ba yio̱w kulɛ bi lath kä ŋa̱t bi na kulɛ tekɛ fundraising ba yio̱w bi lath yio̱w tɔ̱ ka̱m ɣän ɛ ji̱ bi kɛn kulɛ luak. Mi kun a lɛ disunite kä nhɔk kuakiɛn bi kuakiɛn ben ka̱n yɔ bi ben tuar ba i̱ ka̱m kuak yɔ ci kuakiɛn ka̱n bikɛ nyɔk mɔc kɛ mi jiääk mi ci kɛn bi jal kɛɛl kuuth inaaw. Kulɛ gɔaaydɛ bi kuak kulɛ jiäkni mi wä ram wä jal jal kɛ ɣöö bɛ ti te nɛy bi lo̱k bä puɔ̱ny bɛ te mi lo̱k kä ji̱. So kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ nyiŋ ram mi ci ŋi̱eth cɛ rɔɔdɛ tar la lɛt bɛl X ji̱n mi ji̱ ram family mi a ŋa̱c. Kä ci rɔ ja ŋa̱c kɛ ko̱di na unite, especially yɛn nɛy ti kɔn panani ti yɛn guam ni kɛ ba unity la. An tɛ diit kun ni ba ran la ŋa̱th kɛ tɛn run cop dhiec kɛnɛ discrimination la ba kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaan wä lot ni wä dee ŋa̱t unite ca ran bi mal nhɔkɛ. Ba i̱ kɔn guic kɛ run. Kɛ kä raan diit gɔaa wal irun bɛ diit jiɛk kɛt. La raan mi gɔaa wal irun bɛ mi jiɛk wä lar. Ci riɛr ku cikɛ tit la mëë ci lat ni wal jɛn bi guɔ̱ɔ̱rä jɛ mɔ. Jɛn cia luäŋ wä bia na unite. Kɛ thil lɔcdun unity la ben lɛt ni diit mi go̱o̱r ni ti cam la go̱o̱r ni wä bi na ka̱ny nhial kɛ diit gɔaa kɛt ba imoc kɛ mi cam cɛ thuɔk bi bany wan. Nya juɔk kɛt jɛnɛ tëë dɔɔr wal. Kɛn lo̱c ja̱a̱ŋ tämɛ cɛ tëk ɛŋu lany jɛ mɔ nɛy ti kä ja̱a̱ŋ. Tëk ɛn tämɛ nyuurɛ ko̱k ɛ cärɛ ni kɛ nɛy ti lany ni nɛy ti kä Jubä. Mi nyuɔ̱n ɣöö raan kɛɛliw raan mi cɛ i̱ lo̱k ci kɔr bi luk bi päl bɛ wä. Ku i̱ ja̱ŋ na lo̱k ti ŋu ja̱ŋ rɔ woc kä ja̱ŋ ku i̱ lo̱k ni cɛ lo̱k ni ja̱ŋ. Lo̱k ni ja̱ŋ ku i̱ ja̱ŋ lo̱k kɛn nuɔɔrä ca lo̱k ni kɛ nuɔɔrä. Kɛn woc rɔ wi̱c mi can lat kɛ kɛɛl. Wut yal kaŋ jɛy jɛy cɛ ja̱ŋ lo̱k. Ku cɛ ja̱ŋ lo̱k cɛ rɔ isolate nyuurä. Leny yɛn ɛŋu yɛn ɛ intelligent. Cia bi leny bɛ leny ni yɛ ko̱ ŋot ɛ ba liet yɛn thil mi bia jek ja̱a̱ŋ ŋot yɛn. Nhɔk yɛn ja̱a̱ŋ kä bi yɛn yio̱w bi naŋ kä nɛy kɔn nuɔɔrä. Kɛ thil ja̱a̱ŋ mi dee wä gua̱a̱r tuar nuɔɔrä bɛ yio̱w yuɔr piny thil mi ku wi̱i̱ ɛn raandiɛn daan wi̱i̱ ɛmɛn can nɛn social media mi wi̱i̱ ɛn ya yio̱w kɛ ya puɔn ɛ kual dal ɣän ni jɛ. Kä mi ɛ nuɔɔr dɔ̱ dee jiök dee thɔl yio̱w ni gua̱a̱m dee ɛ puɔn kɔk. Kɛ wi̱i̱ ɛ daan ca dee nhök wi̱i̱ ɛ wi̱i̱ ɛ daan wi̱i̱ ɛ daan jiɛk. Kä köö ja̱ŋ dual kɛ ni ji̱ dee kua̱r nuɔɔrä wi̱i̱ tuar ji̱ din ca dee wä dɔl ji̱ dee i̱ moc duɔɔr ŋa. Kui̱ yɛ la jiɛn yɔ go̱o̱r raan tuar bi ben kä Ethiopia bi wä kä Uganda kä cɔɔl ni nuɔɔrä irun i̱ ci ŋɔak kulɛ ka̱n i̱ yio̱w nath ka̱n bi rɔw liak kä bi wä ɛn ja̱ŋ. Kulɛ wi̱i̱ a ja̱ŋ kɛ yio̱w nuɔɔrä. Wut yal kulaŋ nya jɛpɛ ja̱r i̱ lɔk mɛn tɛ yieth kɛ kɛn ja̱. Bia leny kɛ ŋu kulaŋ ruac. So baŋ la puɔl ram rɔ ji̱n CB di ci bi ya a ji̱n CB nɔmɔ kɛ CB ɣöö bi talk from your beginning up to your last day. Cäŋ li̱w ji̱ bi lɛ la continuous CB mi ci rial kɛ la lat ni kɛl in ci mɛk rɛydu. Bi cu li̱w yɛ kɛl bi story du yi gɔaa. Cu mi guɛl i̱ bi mi jiääk ni wal mi gɔaa ni rut bi mi jiääk ni wal bi kac kui̱c mi bi kac kui̱c mi ci kɛl thilɛ kɛl mi nyuuth mi jäl i̱ jɛ continuously. So jiɛk ɛn dee luäk kɛ yɛn ŋuɛ̈ni nuɔɔrä. Guecnɛ gɔaa kä luäk ni international community kɛ ɣöö cuɔ̱ndan cɛ ŋa̱c banɛ luäk ni kɛ ɣöö lat kɔn thuɔ̱k. Banɛ luäk ni kɛ ɣöö mi go̱o̱r ko̱r bi na dhil nyieny. Banɛ luäk ni ɣöö mi go̱o̱r ruac bi jɔwdan bɛ dhil ɛ kɛl kä ban lan ɛ kɛl kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɔn nakä nɛy. Pal ni nyuɔn nyuɔn lät kɔn ti dääkni. Pal ni bɛl. Riɛk Macar thilɛ bɛl ɛn kɛl. Kɛ ɣöö jɛ lar ni ɣöö ben ɛ kuäär kɛnɛ lar tëë nuäär bä naŋ ko̱r bä ɣöö moc mac bi ɣöö ni yiëth na ɛn ɣöö ba kɔn näk ɛmɔ mi kual ɣöö la̱th ni ɛ ko̱ ram mɛ lar can ram mɛ näk bi kɔn ɣöö lɛ kuɔth rɔ ba wä nak kɛ na du ram kɛ. Kɛ ɣöö mi ka̱n plan wän dee gal ɛ näk ɛn mɛn tëë duɔth Jubɛ. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. So nɔmɔ jɛn dee lath yɛ mɔ kä kɔn pal ni nyuɔn nyuɔn dääk ni community ni ŋuuni kä te kɔn riɛk mi di̱i̱t ni te nhiamdan can lath ni riɛk mɔ banɛ thuk banɛ kul luny kä nyiŋ kɔn cɛn kɛn mi kɔn wä pal.